salamat sa inyong pag-surpresa sa akong birthday karon. Wala ko Magdahum nga. Ako surpresa ng Adlawa. Salamat kayo sa mga anak. Huwag sila malimot sa akong birthday. Don't worry about that extra line that's creeping up upon your face. It's just a part of nature's way to say you've grown a little more. Trees have rings and thicker branches. Kids' shoes get a little tighter. Every year we're getting closer to who we're gonna be. It's time to celebrate the story of how you've come to be. Happy birthday! Hi Mang! Happy 56th birthday! Salamat sa imong mga kurit sa una. Unya, mag-ipanay dayon mo ni dyan kung pila ka buklagong. Pero bisag ingon ato pa man, kabalo ko nga usara ta sa imong way sa pagpadako nimo kanamo. Worth it na nimo mga disiplina kay nagdagko man mi nga may respeto o naghinigog maay sa usag-usa. Bisan usahay na ay away gamay, pero maglabaw jud ang paghinigog maay namo. Dari na lang ko tugma kay basig milak niya ka. Masab happy birthday og wish nako mga good health lang for me og unta ihatag ni God pa ang mga pangandoy nimo. Happy birthday ulit, Mang. I love you. Happy birthday, Mama! Ingat ka palagi. Happy birthday, Mang. Ingat kayo dyan. Happy birthday, Mama. Sana masaya ka sa birthday mo. At ingat ka lagi. And good health. Kain ka ng mga masustansyang pagkain para lumakas yung katawan. Iwas magkasakit. Basta yun lang. Ingat kayo lagi dyan. Happy birthday, Mang. Mag-iingat po dyan palagi. Stay in a good health po. God bless po. Happy birthday, Mang. Ingat ka po dyan palagi. Hope to see you soon. Sana makauwi kami dyan ulit. Yun, Ma. Enjoy mo yung araw mo po. And happy birthday. Mawala na ko ilaing ipangayo sa Ginoo kundi yung safety nato ninyo dira. Good health lang pirmi. And enjoy your big day. So yun lang. We love you so much. Greetings from LA. Nakulina, Antipolo. Because Liza said I should repeat my greetings. On behalf of her speak English because she's now a call center agent. So happy 56th birthday, Ma. Thank you for the love, care, and support you have given to us. Stay safe and healthy and God bless. Yan. Birthday na ni Mama! Birthday ni Mama ngayon! Happy birthday, Ma! Ma, happy birthday and amping lang permidira and always God bless, Ma'am. Bye-bye! I love you so much! You
surpresa sa akong birthday karon. Wala ko magdahom nga. Ako surpresa rong Adlawa. Salamat kayo sa mga anak. Huwag sila malimot sa akong birthday. In a world that's so imperfect, every word you say is music. You should change your name to beautiful. You should change your name to good. Make tears impossible. Wish that I could have you with me every time I fall. In a world that's so imperfect, I know you will try to fix it. You should change your name to I don't think you'd mind it if I change your name to something new. Would you think it childish if I changed my name to